Bendiciones a todos. Pues miren, hoy nos llegó la llovizna, hoy nos llegó un poquito de agua, viene a refrescar la tarde y estamos disfrutando, estamos muy contentos de vivir este momento porque Dios nos regala este momento y principalmente la lluvia es un símbolo de bendición. Así es que cuéntenos ustedes dónde nos encuentran, cómo está el clima. ¿Están disfrutándola? Disfrutemos porque hoy es un domingo de mucha bendición.